So issue yokhozana ndi kupangidwa attack Enoch Chihana ku Kasungu ikupeza uziri issue ija chikondi uja anapangidwa attack uja pachana yanka tapereka ndi 2 video dzulo imene amati ayi ineyo ndimangoyenda then kenako nankhozina andipanga chipongwe ine ndathawa makuti anyway analongoso amene alongosolera then zapeza kuti Enoch Chihana ayankhaso iwo Enoch Chihana kuyankha kwawo ayankha kuona kuti actually ife timayenda nde zinapeza kuona kuti galimoto yakulu aja inangofika kuima kutsogolo kuti tchingira kutsogolo kenako matuluka anyamata amene mujamo ofuna ozapanga attack Enoch Chihana kenako so anyamata Enoch Chihana ndi pamene amakumana sipano ndikuyani kuyamba kuthedzimulana nde malipota amenewa mudziwa kale kuti it's tough to comment it chifukwa video ija ndiona kuti yangonetsa videos like zinthu zochitika kale uyu akubwesa nkhani yake uyuso akubwesa nkhani yake like pena pake things zofunika judge komanso mboni zimene zinali around pamene papa. Anyway, by the way, apolisi akuti mbakali ma investigation kufufuza zindizi kuona kuti zichitika bwanji ndi completely anthu akubwesa nkhani zosiyana completely wina akuti ayi ndimangoyendera zanga nango imapo basi mapanga che kuti ndi ndani ena kuti ayi atichika kutsogolo aruluka anyamata amene momo kuyamba kutibulana nde I don't know which is which. By the way, Jessica Kabila ali ndi report siko makwambiri ndiji kurejo titamba mongo tendera yambe kuti tinene mutera tikamanena kuti Malawi Congress Party iwe kukasungu tiwe na chifukwa zamba kuoneka kale kuti DPP ndi afoni akusowa mtengo wokwira mukati muonetsetse muntu achida kumutsata ndipo iyamati unprovoked popanda so kuti kapena iwo anapita ukatani ndi muntu kukuma naye kuchida kutsata ndikupanga ataki ine njira yokupangira kampeni ife tatokoze Chihana ndi anzawo a DPP kuti uku aonetsa kuti pa 16 September akukalusa therefore kwa ife achipani kamatifusa tikuti chani tikuti nkhani yachitika ukasungu tikuapempha polisi immediate anthu amangidwe amene apanga izi mayina akutuluka munthu amene waziona izi waziona chachiwiri Mr. Chihana apangidwe investigate pa honorable achokapo apanga investigate timve kuti kodi iwo apangapo roho apanga play roho yanji pazimene zachitikazi ndizopesa chisoni kwa munthu woti bambo ake ndamene amayikidwa linked to democracy ndikumakhala akupanga zoterezi moti wina aliyese amene amachenda kuti akutchula akutsata afodi uzifuse utsata chani mutsata matagisi mukutsata anthu okhaba wathu mukutsata anthu amene akuonetsa kuti akudwala inferiority complex sakudziwa kuti kodi apita kuti nde apa ndikuyankhula kwambiri kwa masupporters a afodi masupporters a DPP zifuseni mulungu ndiwatose zoona tizikhala ndi zipani zotsata wathu ndikumanena kuti machita matama musamayambe ndewu ngati simutha kuyimaliza izi amapezimapekera nazo kampeni tiudziwa kuti payambira nkhani ndiyoti atabwera president chakwera Kasungu honorable anayankhula kuti kuno palibe akutali akufuna zipani zina tose kunonda Malawi Congress Party ndipo kumva kwawa ndi pamene mukumasaka wathu ine ndili pano munanditsatapo ndiuchokaso kukasungu ku function ya honorable Chikondi mpaka na pakhomowo nde izizo matithamangitsazi sigwira pa 16 muluza ndithu andimuluza chifukwa cha khalidwe ngati limeneli ife mwationa tikupanga misonkhano tidakumana kumuzuzu anthu ankati siziteka kukhala limodzi Malawi Congress Party timakuona ndikudutsa sitifuti Central Region kuno timakusiyana koditu pano ndikuze nangati uli mzimayi wabwinobwino wooneka bwino kalimene maonekera Malawi Congress Party sodzidzimuka kuti akamangoti akumana ndikadoda kenaka akamamuzoti akulu pitani mutipeza tili bwinobwino ife
Mukubamba maika bwanja DPP. Mkudzikayikira tu. Zikuoneka kuti DPP mukudzikayikira, mulibe confidence. The only weapon is kutiopseza. Ndeife tikuti number 1. Uyu ukumuona pamene muone chikondi ingolemba ndi MP kwangotsala masiku angati 13 andizina mtoti ndizameta chita ifeyo uyo akuwina ndipo siti kukayika pamene maone Malawi Congress Party dziwani kuti anu wake amene akupanga renew mandate amene akubwerera boma amene Chakwera akukalumbira ndi amene wawo moti pano tipereke makamera muone izi ndezeni 16 September ndanena kuti mkakalowa ku ballot mukapeza zibani apa pakakhala zina musiku mukakaona cha DPP muntu amene ali wakupha amene ali wozunza wanthu kandi za foni muzisiye inu mukachedwe pali chani tambala wakuda pamenepo mukachonge kapena kudinda ndikumadziwa makamaka ngati muli kukasungu mudziwa kuti tathana nacho chipani chimene chatisokoneza lero atupwenza atapezako kuti kodi bonanza tamaliza zathu ziyenda bwanji mwapanga frustrate anthu amene akhala kusewera kumaongola thupi lawo mwasokoneza event ndeti kakafika pa ballot nkhope yokatsata pa president ndi iyi aliyese akundiona tisathe nthawi ndi zipani za darkness zipani za ufikisi wathu ndi Chakwera pa 16 September aliyese wokonda ufulu kavotereni Chakwera aliyese ofuna chitukuko kavotereni Chakwera nkhope imeneyi mukayipeza andikwangotsala masiku ochepa ife sitidzaopa DPP ndipo mmene mukuchitira BF mwaoneka kuti inuyo ndinu anthu amantha tapita nani lero atolankhani kuti muwauze kuti Malawi Congress Party pano ikupanga zimene tikuyenda kupanga chikondi wasokonezedwa uyu onako chikondi akupita kuti ku campaign inu mumapita kukapha anthu inu mumapita kukasokoneza mukati muone izi zinandi potential ononga family yopweteka anthu pantandire padzanadzana munapitaso mwakapeza kuti anthu mukusokoneza tiyeni tipange campaign make yakhala ikubwereza mobwereza tiyeni tipange za peace akusokoneza ndizibadizisa afoni ndi DPP ndeife kwa ife kuti tinene pano zachitikazi ndizombetsa chisoni pano ndisanapite mu English version ndikufuna ndipemphe mtundu wonse wa Malawi tiyeni tipange join Malawi Congress Party popempherera peace mpaka natikavote tipange join Malawi Congress Party popempherera kuti President Chakwera awine aliyese atuluke achitengere kuti nditayo lake awawawa asanukire ndi pang'ono pomwe taona asanukire mpando wa mphamvu join us khalani nafe mutithandize mapemphero chikondi adakata kumusitsa ndi ana ake adakata kumusitsa ndi family adakata kumusitsa moyo umene Mulungu adapatsa koma lero tabwera kudzapereka umboni wothokoza Mulungu pomusunga chikondi ali moyo wothokoza Mulungu posunga amene apangidwa ataki kumtandiro wothokoza Ambuye potipatsira Dr. Lazarus Mangafi Chakwera kuti aongole dziko lino lisabwererenso m'manja mwa DPP ndibwereze 16 September osakalemba kapena kuchonga pena palipose kungochonga pamodzi pa Dr. Lazarus Mangafi Chakwera basi sitikufuna ma spoiled votes tufuna mavoti ose akawerengedwe bwinobwino tikakangofika kasungu mukampeza chikondi tiyeni mukangoyang'ana pamene pali tambala wakuda inu kuchonga leo umene unali uthenga wathu wa tsiku la lero brief ndine chikondi Shadow MP wa Malawi Congress Party kuchokera Kasungu Central Constituency dzulo tsiku langa linayamba mmene tsiku linalilonse limayambira ndakasiya ana anga ku sukulu kumacheza nkhani zokhudzana ndi campaign kenako napitilira mabanki pa gateway utenga mipira yanga 102 kumapita constituency kumene ndi bonanza makamaliza ulendo wanga mwachidule ndayima pa Chinkhoma pamene panalinso msonkhano wina wa azimayi Right Honorable Kotani Hala Honorable Khumbize Kandodo Chiponda komanso Honorable Jean Sendeza pameneponso ndinayankhula nditachoka pamenepo ndapitilira ulendo wanga
kuti ndipite malo amene ndimapita. Kwa amene amakudziwa Kasungu, ine ndimapita malo amene amachita kuti Kunguzi. Kunguzi tikadutsa pa Kasungu prison timakhota kumanzere. Tikakhota kumanzere mudzi woyambirira timati Vijumo. Nditadutsa mudzi umenewo ndinadutsa Sienta ndikaloleka kamoto. Ndidatsetsereka pang'ono ndawoloka bridge, ndaona pamtunda panga pali convoy, ndipo ndinayima kuti ndione kuti ndiyandani kuchitika ndi chani. Sipanapite mphindi mene ndazindikira kuti kumbali yawo kumanja kuli galimoto, kumbali ya kumanzere kuli maso galimoto, ndipo sindinadzidzimuke chifukwa zimenezo ndi zanomo. Ukaona anthu ena mwina akuluakulu akudutsa, anthu amakhala ndi chidwi kodi winayu ndani. Anandifunsa kuti ndine ndani, ndatsitsa glass langa kuzifotokoza, tango zitchula dzina kuti ndinawakongeresa, anandimenya chibakera choyamba padiso, mumachita matama, mumakula mtima. Wina watchula kaindiketa kufuna kundibaya nakwa, wina wabwera ndi paper spray kwamba kundithira. Ndi pamene chipwirikiti chinayambika, ndakankha chitseko, kutuluka, kuyamba kuthawa, kupulumutsa moyo wanga. Mwachidule kwambiri, mmene momwe ndi mmene zonse zinachitikira. Kumbuyo ndikuti anyamata wawo kuphwanya galimoto, kutenga ndalama zanga zimene pangamalizira ku tournament 17 million, atenga phone yanga Samsung S24, atenga mipira yonse 102. Ndinaona kutenga mipira tochepa akuponyera anthu mipira ina akayika mgalimoto. Ngati muona kuti ma video tikuyenda pa social media, mutha kuona kunena kuti amaponya mipira imene ana ndi azimayi enovala za Ford amathamangira okatola inali mipira yanga. Chipongwe chimenecho ndapangidwa, achihana ali pamenepo, ayini katola ali pamenepo. Ndinayesera kuwapempha ndipulumutse kumana ndiyang'anira kumbali. Si anthu achilendo kwa ine, anthu ndimadziwa, ndathandizapo mbuyo, koma nthawi itakwana kuti ndipulumutse kana ndiyang'anira kumbali. Ndiyambe khodza okhululuka wakhululukire, chifukwa ine ngati mnyamata sindibweza china chilichonse cha chipongwe. Ndipo ngati ali mapulogalamu obwera Kasungu alolandiridwa kuzapanga, chifukwa vote imene tikavota pa 16 September ineyo ndi chiyembekezo ndikapambana. Ayilini katola Ford maprimary analuza, anapeza 1 vote yozivotera okha. Oloma monitor zawo sadavotera. Achihana chipani chonse MP ndi mmodzi. Si anthu oti munthu ngafune kuwapanga chipongwe chifukwa za mpikisano pa chilungamo chake sakupanga nawo. Ambuyo zokhululuka wakhululukire zikomo kwambiri.